Sean bienvenidos al mejor noticiero de habla hispana. Ahora empieza Dracer Noticias. Empezamos el noticiero con el famoso cover de la canción Todos Quieren Mi Ganso, protagonizado por Pelec. Los fans se han vuelto locos y las posibilidades de canciones que harían son infinitas. Fanáticos de Steel Ball Run, séptima parte de JoJo, están realizando el rectángulo dorado. La próxima película del padre de Boruto está generando altas expectativas. Han spameado mi bandeja con esta noticia. Ya es una gran costumbre que en la WWE existan letreros realizados por otakus en plenas batallas. Recientemente ha aparecido Kana. ¿Quién será el próximo? El actual arco de Dross está bastante interesante. Al fin habrá alguna solución con Marginal Media. La animación seguirá con la misma calidad. Al parecer, Abril, esposa de Ignacio, está burlándose constantemente de él. El actual meme es hablar sobre los fans elitistas que miran y alaban a la serie Rick and Morty. Y dime, otaku, ¿tienes el coeficiente intelectual tan alto para entender sus complejas bromas? Mati Jerez nos manda una primicia. Al parecer, Duncan de la serie Drama Total ha demostrado su amor hacia los 2D. William nos manda algo interesante. Al parecer, Tongo, poco a poco, está revelando que es un gran fan del anime. Desde el Cocoon, Digimon, hasta el padre de Boruto. ¿Acaso esto significará que viene un cover otaku? Nathan Geo nos muestra un gran spoiler del Cocoon Super. Impactante. Y como noticia final, PewDiePie ha sido protagonista de una nueva polémica. Al parecer, en un directo se le escapó un insulto grave, con el cual fue atacado. Una empresa indie de videojuegos ha decidido romper vínculos con él. Hasta animó a que las demás empresas más grandes hagan lo mismo con el youtuber más famoso de internet. PewDiePie ya subió hace unas horas sus disculpas correspondientes. Así es como finaliza otro clásico noticiero. No olvides nuestro pacto pagano. Tampoco el de suscribirse, que es bastante gratis. Recuerda visitarme en las redes sociales y el Patreon. Nos vemos al rato. Dulces sueños. Bye. Bye.